Алашарбага аҳабла ақьафурҭа Дельмар ашҭаҿы имҩаԥысит ареспубликатә ауаажәларратә еиҿкаара «Аидгылара» аӡыргара. Аиҿкааҩцәа изларҳәо ала, рхеилак ахьӡ 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭаз еиҿкааз жәлар рфорум «Аидгылара» иаҿыгоуп. 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз адунеи аҽанаԥсахуаз, асовет ҳәынҭқарра ахыбгалара ианалагоз, аԥсуа жәлар инарылукааша аҵеицәа еиҿыркааз аибашьраҿ ҳиааиреи иахьатәи ҳхьыԥшымреи злагала дуӡӡоу акәны Аԥсны аҭоурых ианылеит. Абас аҭоурых ду змоу ауаажәларратә еизара «Аидгылара» ада ԥсыхәа амамкәан збоит иахьатәи аамҭа. Ҳарҭ ҳгәы ззыбылуа Аԥсны аиҿкаараҿы азакәан мҩа алхроуп, аконституциа ақәныҟәара. Сықәгылара хыркәшо цәаҳәақәак сышәзрыԥхьар сҭахын. Ажәлар еиқәхарц азы ажәытәан ныҳәагатәыс дҟарҵон ауаҩԥсы. Анцәа ду иахь иреиӷьӡаз алхны ажәлар иаҳхеиҵарц рыԥсы. Иахьа еиҿаҳкаауа ажәларратә еизара еилазаара гәык-ԥсыкала ихасҵоит Аԥсны ԥхьаҟа изго рыцхәны ҳҭоурых ишаныло. Ауаажәларратә еиҿкаара ахантәаҩыс дамоуп мызқәак Аҟәа ақалақь хадас иҟаз Кан Кәарҷиа. Иреиҳаӡоу ахеилак алахәылацәа макьана иалхӡам, ичмазаҩхаз ахьыҟоу иахҟьаны. Аиҿкаара ахантәаҩы иажәақәа рыла, 20-ҩык рҟынӡа алахәылацәа алалараны иҟоуп. Иумбар залшаӡом ҳазҭагылоу аамҭазы апроблемақәа еиҳагьы ишырацәахаз. Убри аҟынтә иаҭаххеит ҳәа иҳаԥхьаӡоит уаанӡа ишыҟаз еиԥш аидгылара аарԥшра. Зегь рахь ҳхы нарханы ааԥхьара ҟаҳҵоит. Абзиара згәы иҭоу, аҿлымҳара злоу, гәыкала апатриотра аазырԥшуа, ҳаидгыланы, ҳажәҩахыр еибыҭаны, еиқәҳархап зқьышықәсала аԥсуа ҵеицәа ршьала икәабо ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла. Ари аиҿкаара иоппозициатәума ҳәа ҳазҵаара аҭак Кан Кәарҷиа абас иҟаиҵеит. Иахьа ҳара ҳпозициа убыс иоуп. Ауаа ирԥырхагоу, аҳәынҭқарра аԥырхагоу аус ахьыҟоу ҳа ҳоппозиционерцәоуп. Егьирахь ҳара ауаа реидкылара ҳашьҭоуп. Иахьа иҟоу азҵаарақәа рацәаны иаҳдыруеит. Убарҭ азҵаарақәа зегь ҳара абра Аԥсны оппозициа далоума, аҳәынҭқарраҿ дыҟоума, дахьыҟазаалакгьы ҳаидтәаланы убри азҵаара аӡбараҟны ҳара ҳаидтәаланы, ҳаидҿакны, уск аҟны иаҳмыӡбар, ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш ҳәагьы ҳалӡом. Иахьа амчраҿы иҟоу аиҳабыра аекономикатә кризис алҵразы ирыдыркыло аӡбамҭақәа хьысҳауп ҳәа ахәшьара аиҭеит Кан Кәарҷиа. Азинхьчаратә усбарҭақәа русура дазааҭгыло ацәгьоурақәа рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.